¿Sabías que los coches eléctricos son casi silenciosos por naturaleza? Y por eso necesitan crear ruidos de conducción artificiales para ser seguros. Desde 2021, en la Unión Europea es obligatorio un sistema de alerta acústica de vehículos AVAS para los coches eléctricos nuevos. Este sistema produce un sonido artificial hasta una velocidad de 20 km por hora para avisar a los peatones y ciclistas. Los diseñadores componen verdaderas firmas de sonido para cada marca de coche. Un coche que necesita su propia banda sonora. Pero justo esta necesidad de ruidos artificiales muestra lo acostumbrados que estamos al paisaje sonoro del mundo de los coches de combustión. Así que la pregunta es,